Shalom, kita bertemu lagi dalam minggu ini di mana kita akan membahaskan topik kelima kita pada minggu ini adalah diampuni, pardon, di mana dari cerita Alkitab tentang Nabi Yunus dan melalui komentari Ellen G. White, Para Nabi dan Raja bab 22, di mana yang bersama dengan saya di studio pada minggu ini adalah kumpulan dari Belia Siluk yang datang dari jauh bersama dengan kita di studio. Jadi mari kita berkenalan dengan mereka terlebih dahulu. Di sebelah kanan saya. Hai, saya Jenita. Dan hai, nama saya Jocelyn tapi boleh panggil saya Joyce. Hai, nama saya Caroline. Hai, nama saya Joanna Eni, boleh panggil saya Eni. Hai, saya Jency Grace, boleh panggil saya Grace. Oke, jadi itulah belia kita dari Siluk yang bersama dengan kita. Jadi untuk topik kita pada minggu ini, diampuni, kita akan mulakan doa, pembukaan doa kita yang akan dilayangkan oleh saudari Jocelyn. Dan seterusnya flashlight dan ayat kunci yang akan dibacakan oleh saudari Jenita. Mari kita berdoa. Mari saya akan memimpin dalam doa. Bapa kami yang bertata di kerajaan syurga, Tuhan, kami minta dalam doa ini untuk memberkati dalam perbincangan yang akan kami sampaikan sebentar nanti, dan harap akan disampaikan oleh kami memberikan ilmu ataupun pelajaran dalam kehidupan para belia yang di luar sana. Dan saya harap doa ini akan dijawab oleh Tuhan, dan kami berserah dengan nama-Mu Yesus Kristus. Terima kasih. Amin. Amin. Baiklah, dipersilakan Jenita. Okey, tajuk kita pada hari ini adalah diampuni. Jadi, cerita kita minggu ini diambil dalam buku Yunus 1-4 seperti yang dinyatakan oleh Saudara Gabriel. Dan dalam flashlight kita menyatakan, namun walaupun Niniwe telah menjadi jahat, tidak seluruhnya dibiarkan dalam kejahatan. Ia yang melihat semua anak manusia dalam Mazmur 33 ayat 13 dan melihat segala sesuatu yang berharga dalam Ayub 28 ayat 10. Merasa di dalam kota itu banyak orang yang sedang mencari sesuatu yang lebih baik dan lebih tinggi, dan jika sekiranya diberi kesempatan hendak belajar tentang Tuhan yang hidup, akan menyingkirkan perbuatannya yang jahat itu lalu berbakti kepadanya. Maka begitulah di dalam kebijaksanaannya Tuhan menyatakan dirinya sendiri kepada mereka dengan cara yang tidak dapat salah, memimpin mereka dengan kemungkinan sampai bertaubat. Dalam Para Nabi dan Raja, muka surat 265 dan 266. Dan sekarang kita baca ayat kunci kita yang boleh didapati dalam buku Yunus 4 ayat 2 yang menyatakan, dan berdoalah ia kepada Tuhan, katanya, ya Tuhan, bukakanlah telah ku katakan ketika aku masih di negeriku. Itulah sebabnya maka aku dahulu melarikan diri ke Tarsis, sebab aku tahu bahawa Engkaulah Tuhan yang pengasih dan penyayang, yang sabar dan berlimpah kasih setia, yang menyesal kerana malapetaka yang hendak didatangkannya. Okey, terima kasih saudari Jenita yang telah membacakan flashlight dan ayat kunci kita pada minggu ini untuk topik diampuni. Seterusnya kita pergi ke bahagian apa pendapat anda. Okey, di sini apakah perkataan, fikiran ataupun idea yang datang ke dalam fikiran anda apabila mendengar perkataan-perkataan yang berikut? Pendatang asing, budaya gotik, pemain skate, papan luncur, budak emo, fashion jokes, hidung tinggi, talam dok muka, pertanyaan yang sulit, pelajar kegemaran guru. Jadi, apa pendapat anda ini? Saya ingin tanya pendapat Jocelyn yang boleh memberikan kita pendapat beliau tentang pendatang asing, budaya gotik dan sebagainya.
Okey, jadi apa yang terlintas dalam fikiran saya tentang apa pendapat anda? Jadi seperti yang dalam senarai yang disebut oleh saudara Gabriel sebentar tadi, seperti pendatang asing, budaya gotik, budaya emo, hidung tinggi dan lain-lain tersebut adalah mungkin saya memiliki ataupun prasangka dalam pemikiran saya. Mungkin saya merasakan mereka ialah seorang yang ganas ataupun orang yang berdosa ataupun orang yang jahat ataupun mempunyai sebarang sikap-sikap yang tidak baik dalam kehidupan mereka. Jadi sekarang kita sama-sama buka ayat Yunus 4 ayat 11. Jadi ada menyatakan bahawa bagaimana tidak aku akan sayang kepada Niniwe, kota yang besar itu yang berpenduduk lebih dari 120,000 orang, yang semuanya tak tahu membedakan tangan kanan dari tangan kiri dengan ternaknya yang banyak. Jadi pendapat saya berdasarkan ayat ini tadi bahawa boleh mengajar kita untuk tidak bersikap prejudis terhadap orang lain walaupun kita melihat dalam perbezaan mereka dengan perbezaan dengan kita sendiri. Jadi sebaliknya kita harus melihat mereka dengan penuh kasih sayang dan pengertian seperti Tuhan melihat kita, dan ataupun seperti Tuhan juga menunjuk ajar kita bagaimana untuk menjadikan kasihnya yang meluas kepada penduduk Niniwe. Meskipun mereka mungkin tidak memiliki perpengetahuan seperti spiritual yang baik ataupun memahami perbezaan antara yang baik atau yang jahat, jadi kita perlu mengelakkan sikap menyalahkan ataupun menganggap mereka seperti sebagai orang yang berdosa ataupun ganas ataupun jahat hanya kerana perbezaan mereka dengan diri kita sendiri. Okey, terima kasih Saudari Jocelyn, di mana saya rasa begitulah dalam kehidupan kita, di mana kalau kita lihat macam budaya gotik ataupun hidung tinggi, fashion jokes ni, kita sering mempunyai tanggapan yang negatif terhadap mereka. Mungkin pendatang asing ini, kalau orang putih, mungkin kita melihat dari segi yang berlainan lah. Kalau pendatang asing macam orang Indonesia, orang Nepal, Bangladesh dan sebagainya, mungkin kita mempunyai perspektif untuk merendahkan mereka, kan? Jadi terima kasih Saudari Jocelyn yang memberikan pendapat tadi, sebab apa pendapat anda ini berkait rapat dengan inti cerita kita pada minggu ini, di mana adalah berkenaan dengan cerita Nabi Yunus yang pergi ke sebuah kota. Jadi untuk inti cerita kita, di mana ringkasan cerita akan dibacakan ataupun dibahaskan oleh Saudari Caroline. Okey, saya akan mengkongsikan ringkasan cerita kita hari ini yang dalam Yunus 1 hingga 4 menceritakan tentang Nabi Yunus yang menerima perintah dari Allah untuk pergi ke kota Niniwe dan memberikan peringatan atas dosa-dosa penduduknya. Namun, Yunus menolak dan melarikan diri ke arah yang berlawanan, naik kapal ke Tarsis. Di tengah perjalanan, dia ditelan oleh seekor ikan besar setelah kapal yang ditumpanginya mengalami badai. Yunus menyedari bahawa badai tersebut adalah hukuman dari Allah kerana melarikan diri dari perintahnya. Di dalam perut ikan itu, Yunus bertaubat dan memohon pengampunan kepada Tuhan. Setelah dikeluarkan dari perut ikan, Yunus mengabdi kepada perintah Allah dan pergi ke Niniwe, di mana penduduknya bertaubat setelah mendengar peringatan Yunus. Allah mengampuni Niniwe, tetapi Yunus berasa marah kerana ia menganggap mereka tidak layak mendapat pengampunan. Tuhan mengajarkan Yunus tentang kasih dan belas kasihannya yang meluas kepada semua orang, bahkan kepada mereka yang dianggap berdosa. Yunus belajar untuk mengatasi prasangka dan kesombongannya, dan akhirnya ia menyadari pentingnya belas kasihan dan pengampunan Allah yang tidak terbatas. Okey, terima kasih Saudari Caroline yang telah memberikan ringkasan cerita kita pada minggu ini. Saya ingin baca di bahagian tahukah anda, sebab kita bercerita tentang kota Niniwe. Di sini dikatakan, jika anda pernah melihat Mosul dan Irak di dalam berita, anda telah melihat tempat di mana kota Niniwe pada zaman dahulu hanya tinggal runtuhan kota lama. Nubuatan Perjanjian Lama mengenai kemusnahan kota ini secara menyeluruh menjadi benar pada tahun 611 sebelum Masihi.
Pada satu jangka masa yang lama, orang-orang Israel sangat takut apabila mereka mendengar nama Niniwe dan juga kerajaan Syria, termasuk seorang yang budiman, penyelam laut dalam, yang mana seorang penginjil yang berjaya di dalam sejarah dengan menetapkan di mana sungai Kors dan sungai Tigris bertemu. Kota Niniwe berada di tengah-tengah timur dan barat, di perantaraan Laut Mediterranean dan juga Laut India. Perdagangan berjalan dengan lancar di kedua-dua arah, membawa semua barang-barang dagangan, pengetahuan dan juga kekayaan kepada kota Niniwe. Sekalipun begitu, kota Niniwe adalah contoh kota yang benar-benar musnah. Diserang oleh Madai, Babylon dan Bani Elam, semua tembok-tembok dan bangunan dihancurkan dan dimusnahkan. Penduduk kota itu pula dibunuh atau menjadi pelarian. Kerajaan Madai dan Babylon membahagi-bahagikan kerajaan tersebut, yang mana dahulunya sebuah kerajaan yang kuat. Jadi kalau kita lihat di sini, kerajaan ataupun kota Niniwe ini telah musnah. Tapi dalam inti cerita kita, ringkasan cerita ini, Tuhan nampaknya memaafkan, mengampuni kota Niniwe ini di atas pertobatan mereka. Baiklah, sekarang kita akan pergi kepada kupasan inti cerita kita, di mana ada soalan-soalan yang akan kita bahaskan. Baiklah, soalan yang pertama dari kupasan inti cerita kita, dari cerita kita pada minggu ini adalah, bagaimanakah tidak balas sahabat sepelayaran Yunus mengenai bagaimana Tuhan juga bekerja di dalam hidup orang-orang yang tidak mengenal Dia. Di mana kalau kita lihat di sini, kru-kru yang dengan Nabi Yunus ini tadi yang sama-sama berlayar, di mana Nabi Yunus ini melarikan diri. Bagaimana mereka ini melihat Tuhan. Bagi mereka, sebab mereka tidak mengenal Tuhan, tapi melalui Nabi Yunus ini mereka tahu yang Tuhan yang disembah oleh Yunus itu adalah Tuhan yang benar dan hidup. Bagaimana mereka ini tadi melihat Tuhan itu? Saudari Grace, boleh berikan pendapat? Pada pendapat saya, tindak balas ya sahabat pelayaran Yunus mengenai pemahaman bahwa Tuhan juga bekerja di dalam hidup orang-orang yang tidak mengenalnya dapat menjadi pelajaran bagi kita. Mereka menyaksikan kuasa Tuhan melalui pengalaman badai laut yang mengerikan dan penyelamatan Yunus oleh seekor ikan besar yang mungkin membuat mereka menyadari tentang keberadaan dan kekuasaan Tuhan walaupun mereka mungkin tidak mengenalnya secara pribadi. Pengalaman ini dapat membantu mereka untuk mencari dan memahami lebih dalam tentang keberadaan Tuhan dan bagaimana Dia terlibat dalam kehidupan mereka walaupun mereka belum memiliki pengetahuan yang lengkap tentangnya. Ini dapat menjadi proses awal pencarian spiritual bagi mereka yang mungkin akhirnya membawa mereka kepada pengenalan dan kepercayaan akan Tuhan yang sejati. Itu saja. Terima kasih Saudari Grace yang telah memberikan pendapat beliau tadi, di mana kita lihat seperti yang beliau katakan betul. Saya juga setuju, di mana ini adalah salah satu cara bagaimana kita boleh mengenal Tuhan, proses awal pencarian spiritual bagi mereka yang tidak mengenal Tuhan. Jadi soalan yang seterusnya, Saudari Annie, soalannya adalah, apabila Yunus meminta supaya dibuang keluar dari kapal ke dalam laut, dia meminta supaya dia akan mati. Ketakutannya terhadap Tuhan membuatkan dia berfikir bahawa dia tidak dapat berbuat apa-apa kecuali mati di dasar laut. Apakah yang ditunjukkan dengan cara Tuhan menyelamatkan Yunus secara dramatik kepada caranya menyelamat manusia yang berfikir bahawa tidak ada penyelesaian yang baik lagi dalam kehidupan mereka? Dipersilakan. Dari sini saya dapat memberitahu pendapat saya, Yesus penyelamat Yunus menggunakan secara dramatik oleh Tuhan melalui peristiwa yang luar biasa, seperti ditelan oleh ikan besar dan kemudian diselamatkan, menunjukkan belas kasihan. Kekuasaan dan kehadiran Tuhan yang ajaib dalam kehidupan manusia. Ini menggambarkan bahawa tidak ada keadaan dalam kehidupan manusia yang terlalu susah atau tidak ada jalan keluar yang baik lagi bagi Tuhan untuk menyelamatkan orang yang percaya dan berserah kepadanya.
Tuhan juga menegaskan bahawa kehendaknya dapat terjadi di tengah-tengah keadaan mustahil, bahawa tiada batasan untuk kuasa dan kasih-Nya. Ini adalah peringatan bagi kita bahawa ketika kita merasa berputus asa atau menghadapi situasi yang sukar, Tuhan selalu ada untuk kita, kerana Dia adalah Tuhan yang memiliki kuasa untuk mengubah keadaan dan memberikan harapan baru, bahkan di saat-saat yang paling gelap sekalipun. Itu sahaja. Okey, terima kasih Saudari Annie yang memberikan pendapat beliau tentang soalan ini. Ya, kalau kita lihat di sini Tuhan bekerja dengan cara yang tidak dapat kita bayangkan dalam kehidupan kita. Melalui mukjizat yang berlaku itu membolehkan kita mempunyai iman dan terus teguh, kan? Dan juga untuk menyebabkan ataupun membolehkan kita kembali kepada Dia. Kalau seperti Nabi Yunus ini tadi, saya rasa memang dia ingin lari jauh daripada Tuhan, tetapi apabila Tuhan memanggil dia kembali dan dia menunjukkan pertobatan di sana, jadi Tuhan memberikan peluang kepada beliau lah, kepada Nabi Yunus ini. Terima kasih Saudari Annie. Soalan yang seterusnya, berlawanan dengan apa yang dilakukan oleh kebanyakan Nabi yang membuat orang-orang Israel bertaubat, Yunus berjaya di dalam tugasannya. Tetapi, mengapa Yunus merasa sangat marah dengan kejayaannya? Saudari Grace. Yunus mungkin berasa sangat marah atas kejayaannya kerana dia merasa bahwa kejayaannya itu menunjukkan bahwa Tuhan akan mengampuni dan memberkati musuh-musuh Israel, terutamanya penduduk Niniwe yang merupakan musuh bangsa Israel. Yunus mungkin merasa bahwa Niniwe tidak layak mendapatkan kasih dan pengampunan Allah setelah melakukan dosa-dosa besar. Saja. Okey, Saudari Grace, terima kasih. Jawapan ini, saya rasakan pendapat ini, ya, kita sering memberikan perspektif yang ataupun kita selalu menghakimi, kan, dalam kehidupan kita. Mungkin kita rasa kawan kita ini tidak layak untuk dimaafkan ataupun diampuni, tapi Tuhan saja yang tahu bagaimana isi hati manusia. Dan soalan yang seterusnya, soalan yang akan dibahaskan oleh Caroline, di mana pada pendapat anda, apakah yang Yunus telah dengar dan baca untuk mengetahui bahawa Tuhan sangat mengambil berat dan mengampuni? Apakah pengalaman yang anda alami atau lihat di mana Tuhan memberikan manusia peluang yang kedua? Okey, pada pendapat saya, Yunus sebagai seorang nabi pasti telah mempelajari kitab-kitab suci yang mengajarkan tentang sifat dan karakter Tuhan, termasuklah kasih dan pengampunannya yang besar. Dia juga mungkin telah mendengar kisah-kisah tentang bagaimana Tuhan memberikan peluang kedua kepada umatnya dalam sejarah Israel, seperti ketika bangsa Israel diampuni dan diberikan kesempatan untuk memperbaiki hubungan mereka dengan Tuhan setelah mereka bertaubat. Pengalaman yang sering kita lihat adalah bagaimana Allah memberikan peluang kedua kepada manusia dalam kehidupan sehari-hari, baik melalui pengampunan atas dosa-dosa kita maupun melalui kesempatan untuk memperbaiki kesalahan kita serta memulainya kembali. Misalnya, ketika seseorang mengalami masa sulit atau kesalahan besar dalam hidup mereka, mereka seringkali diberikan kesempatan untuk belajar daripada pengalaman tersebut, bertaubat dan memperbaiki arah hidup mereka. Itu saja. Baiklah, Saudari Caroline, terima kasih. Untuk soalan yang seterusnya oleh Saudari Jenita, bagaimanakah Tuhan mengubah ketidaksetiaan Nabi Yunus ini dengan melarikan diri ke Tarsis kepada peluang untuk bersaksi? Ya. Terima kasih, Saudara Gabriel. Jadi kita lihat di sini bagaimana Tuhan mengubah ketidaksetiaan Yunus dengan melarikan diri ke Tarsis adalah dengan memberikan pengalaman yang mendalam melalui peristiwa-peristiwa yang telah dialaminya. Kita boleh lihat yang pertama, dengan membiarkan Yunus mengalami badai laut yang mengerikan. Di sini kita boleh lihat Tuhan menunjukkan kepada Yunus bahawa tidak ada tempat untuk bersembunyi dari kehendaknya. Dan seterusnya kita dapat lihat juga Tuhan telah membiarkan Yunus ditelan oleh ikan besar. Sini kita dapat lihat juga Tuhan ingin memberi
Yunus waktu untuk merenungkan perbuatannya dan ingin meminta Yunus untuk memohon pengampunan daripada Tuhan. Dan selain itu, ketika Tuhan memerintahkan ikan itu untuk memuntahkan Yunus ke darat, dan itu adalah kesempatan kedua bagi Yunus untuk menjalankan tugasnya sebagai nabi dan bersaksi bagi penduduk Niniwe. Melalui pengalaman ini, Yunus mungkin memahami betapa besar belas kasihan dan kemurahan hati Tuhan serta pentingnya taat pada kehendaknya. Jadi, secara keseluruhannya, Tuhan mengubah ketidaksetiaan Yunus itu dengan menghadapi dengan kenyataan tentang kehendaknya, memberikannya waktu untuk merenungkan dosa-dosanya dan memberikan kesempatan kedua untuk melaksanakan panggilannya. Itu saja. Okey, terima kasih Jenita. Dengan pendapat yang saya rasa cukup mendalam, di mana di sini kalau kita lihat Tuhan sentiasa memberikan banyak peluang dalam kehidupan kita. Tidak pernah putus-putus Tuhan berikan peluang dalam kehidupan kita untuk kita bertaubat dan kembali kepada Dia. Dan dalam kesempatan itu juga Tuhan memberikan masa untuk kita menjadi saksi di sekeliling kita untuk pekerjaannya. Terima kasih Saudari Jenita. Dan sebelum kita pergi kepada rumusan ataupun kesimpulan topik kita pada minggu ini, saya ingin baca di dalam pandangan lain di dalam buku Ellen G. White, Para Nabi dan Raja, muka surat 252. Manusia mengira dapat menyembunyikan perbuatan-perbuatannya yang jahat dari mata-mata manusia, tetapi mereka tidak dapat menipu Tuhan. Kebenaran berasal dari Tuhan. Semua bentuk penipuan yang tidak terhitung banyaknya itu berasal dari setan. Dan barang siapa yang dalam keadaan bagaimanapun terpisah dari garis lurus kebenaran sedang mengkhianati dirinya sendiri, masuk ke dalam kuasa si jahat itu. Jadi berhubung kepada kehidupan, di mana saya ingin ambil bacaan pada hari Jumaat di dalam Matius 5 ayat 43 dan Galatia 5 ayat 14. Saudari Eni tolong bacakan untuk para penonton kita ayat Matius 5 ayat 43. Dalam Alkitab Matius 5 ayat 43 mengatakan, kamu telah mendengar firman, kasihilah sesama manusia dan bencilah musuhmu. Ayat Galatia 5 ayat 14 mengatakan, sebab seluruh hukum Taurat bercakup dalam satu firman, iaitu kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Okey, terima kasih Saudari Eni yang telah membacakan dua ayat dalam Alkitab Matius dan Galatia, di mana kita lihat di sini dua firman ataupun dua ayat ini bertentangan di antara satu sama lain. Tadi dalam Matius, kasihanilah sesama manusia dan bencilah musuhmu, kan? Dan seterusnya kalau kita lihat dalam Galatia tadi, dikatakan kasihilah sesama manusia seperti mengasihi dirimu sendiri. Jadi di sini untuk renungan kita berhubung dengan kehidupan kita pada hari Jumaat ini, dua kali dalam cerita ini Yunus berfikir untuk membunuh diri. Yesus mengajar untuk mengasihi saudara kita seperti diri kita sendiri dan juga musuh-musuh kita. Nabi Yunus tidak mengasihi musuhnya ataupun dirinya sendiri. Bagaimana kedua-dua kasih ini saling berkaitan? Bagaimana kita menyimpan kedua-dua kasih ini dalam keadaan harmoni dan mengelak untuk mengasihi diri kita berlebihan ataupun berkurangan. Jadi mungkin saudari Jocelyn boleh berikan sedikit bagaimana kita boleh menyimpan kedua-dua kasih ini dalam keadaan harmoni. Okey, kalau kita berdasarkan cerita kita pada permulaannya, ada kali pertama mungkin Yesus memberi peluang kepada Yunus. Sebagai contohnya, Yesus memberikan hukuman seperti dia memasukkan Yunus ke dalam perut ikan, tapi dia sentiasa memberi peluang kepada Yunus, dan apabila dia telah mengambil kesempatan dengan peluang yang diberikan Tuhan, dia tetap judge orang.
dia cakap macam ni, orang itu berdosa, perlukah kamu memberikan pengampunan kepada mereka? Dia still judge. So berdasarkan ini kita boleh jawab soalan yang sini. Bagaimana kita menyimpan kedua-dua kasih ini? Jadi pertama, paling penting love yourself. Kita sayang diri kita sendiri, dan ayat dalam Matius 5 ayat 43 yang disampaikan oleh Enid seperti tadi, dia bilang kasihinilah sesama manusia dan bencilah musuhmu. Tetapi kita melihat yang seterusnya 5 ayat 44 itu, tetapi aku berkata kepadamu, kasihilah musuhmu dan berdoalah bagi mereka yang menganiaya kamu. Jadi Tuhan mengajar kita, walaupun kita memiliki musuh ataupun memiliki sebarang persaingan antara kita punya sesama manusia, jadi Tuhan sentiasa mengajar kita, sentiasa memberikan pengampunan ataupun memaafkan mereka walaupun mereka memiliki sebarang kesalahan kepada kita. Jadi kita sayang diri kita sendiri, kita sayang sesama dengan manusia lain seperti kita sayang diri kita sendiri. Itu boleh mengeratkan hubungan kita walaupun kita memiliki sebarang pertelingkahan ataupun sebarang situasi yang mungkin membuatkan kita sentiasa mendendam ke apapun. Tapi Tuhan mengajar kita untuk tidak berdendam. Dia mengajar kita untuk sentiasa memaafi. Itu saja. Okey, Saudari Jocelyn, terima kasih. Ya, saya juga merasakan Tuhan sentiasa konsisten di dalam firman-Nya, di mana kalau kita lihat di sana Tuhan Yesus memenuhi firman itu, di mana bukan saja kita perlu memaafkan musuh kita, tetapi kita juga harus berdoa. Maksudnya berdoa di sini kita harus memaafkan sepenuhnya. Bukan mulut kita saja mengatakan saya maafkan kamu, kan? Sebab kita biasanya, mungkin kita ini sebagai manusia, kita adalah seorang yang hipokrit. Kita katakan saya maafkan kamu, tapi adakah dalam hati kita ini kita maafkan, kan? Tapi kalau kita doakan mereka, di sana kita dapat lihat Tuhan Yesus tambahkan sana doa untuk mereka. Maksudnya bukan saja di mulut, tetapi apabila kita melayangkan doa itu, di sana Tuhan tahu bahwa hati kita ikhlas untuk memaafkan seseorang. Dan kalau kita lihat juga bagi saya, di dalam cerita ini, kita tahu kisah di dalam Alkitab, walaupun Nabi, seorang Nabi, kalau kita lihat pandangan duniawi mengatakan cerita dalam Alkitab semua para Nabi itu sempurna dan sebagainya. Tapi kalau kita lihat sebenarnya dalam topik pelajaran kita pada minggu ini, kita dapat melihat seorang Nabi itu pun tidak terlepas daripada kemarahan, dari depression, tekanan untuk membunuh diri, betul tidak? Jadi kalau kita lihat di sini, bagi saya, sebagai manusia kita tidak terlepas daripada melakukan dosa walaupun Nabi. Tapi bagaimana dosa itu berlaku dalam kehidupan kita yang akan memisahkan kita dengan Tuhan, disitulah kasih main peranan tadi. Kalau kita lihat, kasih itu yang memungkinkan dosa itu boleh diampuni dan dosa itu boleh disucikan. Jadi terima kasih Saudari Jocelyn. Sebelum kita merumuskan topik kita pada minggu ini, di mana akan dirumuskan oleh Jocelyn juga di dalam topik diampuni. Sangat menarik topik kita mengenai diampuni. Adakah kita memaafkan antara satu sama lain ataupun memusuhi antara satu sama lain? Adakah kita membenarkan firman Tuhan dalam hidup kita? Jadi Saudari Jocelyn, apakah rumusan ataupun kesimpulan topik kita pada minggu ini? Okey, terima kasih Saudara Gabriel. Okey, apa yang kita tahu, tajuk kita hari ini ialah diampuni. Jadi kita dapat menghubungkan cerita Alkitab dalam Yunus 1 ayat 4. Jadi cerita ini ialah melalui tema pengampunan dan belas kasihan Allah. Dalam cerita Yunus, kita dapat melihat bagaimana Tuhan sentiasa memberikan pengampunan kepada penduduk Niniwe setelah mereka bertobat dari dosa-dosa mereka. Jadi walaupun Niniwe dianggap jahat, tapi Tuhan masih memberikan peluang kepada mereka untuk bertobat dan memperoleh pengampunannya. Jadi,
kehadiran Yunus dalam perut ikan besar tadi dapat memberikan kesempatan kedua lagi yang diberikan oleh Tuhan kepada Yunus. Jadi merupakan contoh yang pertama dalam kehidupan kita, iaitu bahawa belas kasihan Allah yang tak terbatas dan kemampuannya untuk memberikan kesempatan kepada hambanya untuk memperbaiki kesalahan mereka. Jadi kalau mungkin saya ambil sebagai contoh ni dalam kehidupan saya, walaupun saya mempunyai kesalahan, tapi mungkin Tuhan boleh mengampuni kita, tapi kita tidak tahu bila Dia akan mengampuni kita. Jadi di situ kita mempercayai bahawa Tuhan tetap mengampuni kita, tapi kita tidak sedar. Mungkin kita ada masanya Dia memberikan kita sebarang pengajaran untuk kita sedar bahawa itu kesalahan kita, ataupun memberikan kesedaran kita bahawa apa yang kita buat itu salah. Jadi demikianlah kisah Yunus tadi boleh mengingatkan bahawa pentingnya kasih dan pengampunan dalam menjalani hidup kita sendiri. Jadi kita sentiasalah bersedia untuk memberikan kasih dan pengampunan kepada mereka yang memerlukan. Bagaimana Tuhan memberikan kepada kita sendiri. Jadi dengan menerapkan prinsip-prinsip ini dalam kehidupan kita sendiri ataupun kehidupan seharian kita sendiri, jadi kita dapat hidup sesuai dengan kehendak Tuhan dan menjadi berkat bagi orang lain di sekitar kita. Itu saja. Okay, terima kasih Saudari Jocelyn yang telah memberikan rumusan untuk topik kita pada minggu ini. Jadi kita renung-renungkan kehidupan kita, dan para penonton kita yang di luar sana yang bersama dengan kita berharap bahawa pelajaran topik diampuni ini kita boleh praktikkan dalam kehidupan kita, di mana kita harus gunakan kehidupan kita sebagai sumber berkat untuk mengampuni orang-orang yang di sekeliling kita. Dan juga kita harus mengampuni juga diri kita sendiri, betul kan? Sebab ada masanya kita tidak dapat mengampuni diri kita sendiri. We cannot forgive ourselves. Jadi kalau kita tidak dapat mengampuni diri kita sendiri, Tuhan juga tidak dapat bekerja untuk kita, melalui kita. Jadi terima kasih Saudari Jocelyn yang telah memberikan rumusan yang sangat mendalam tadi tentang kasih Tuhan, bagaimana Tuhan mengampuni dan memberikan peluang kepada kita, peluang yang tidak terhitung banyaknya dalam kehidupan kita. Dan biarlah kita terus memandang kepada Tuhan kita yang menjadi penyelamat kita, yang menjadi juru selamat kita. Jadi kita akan berdoa, di mana doa penutupan kita akan dilayangkan oleh Saudari Jenita. Dipersilakan. Okey, mari saya pimpin dalam doa. Ya Bapa Tuhan kami yang bertakhta di kerajaan syurga, terima kasih atas berkat dan masa yang telah Engkau berikan kepada kami pada hari ini. Kami dapat mempelajari kisah tentang Nabi Yunus. Kiranya Engkau bukalah hati dan fikiran setiap kami agar dapat memahami dan menerima apa yang dipelajari pada hari ini, dapat kami jadikan ianya sebagai pedoman dalam kehidupan seharian kami. Berikanlah kami kekuatan untuk belajar tentang kesetiaan Yunus kepadamu, dan juga berikanlah kami keberanian untuk taat kepada panggilanmu, meskipun kami kadang-kadang merasakan ianya sukar atau susah untuk melakukannya, tetapi biarlah dengan kuasamu kami dapat melakukannya untuk kebaikanmu Tuhan. Dan kiranya Engkau kuatkanlah iman kami dan bimbinglah kami seperti yang Engkau lakukan kepada Nabi Yunus. Semoga semua kami dapat dijadikan sebagai alat dan tangan-Mu untuk menyebarkan kasih dan kebenaran-Mu kepada seluruh umat-Mu di dunia ini. Semua ini kami mohon dalam nama Tuhan Yesus yang telah menjadi Juruselamat dan penebus dosa kami. Amin. Amin. Terima kasih Saudari Jenita yang telah melayangkan doa penutupan kita. Jadi di sinilah berakhirnya topik kita pada minggu ini, dan kita akan bertemu lagi pada minggu yang berikutnya untuk topik yang seterusnya. Terima kasih kepada kumpulan belia dari Siluk yang bersama dengan kita, dan kita akan bertemu lagi pada minggu hadapan
di waktu yang sama. Terima kasih dan semoga Tuhan memberkati Anda semua. Bye.